بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏашар хетар Дала беркате долда, мехкахой. Вай мехка этта долаш дола хаттараш да, шоаш хьадоагӀаш дар вай, вай мехка вайна ма харра, вайна из дезе а, вай ца дезе а, Ӏаламнаха юкъе а, дӀахо бахаш болча юкъерча наха юкъе а, цхьацца дола хаттарашкахьа, шин даькъе а даьнна, ши тоаба яьнна латташ моттигаш ма йий вай. ТӀаккха уж хаттараш дӀа а доахаргда вай, уж хаттараш доашаргда вай, вай Ӏаламнах хьа барт даха, цхьан барта тӀа хьатӀадоагӀе, вайна тӀехьа латташ болча наьха цхьан дийнахьа хьахургба барт, аьнна, уж хаттараш даша а, тахка а хайша, дӀа-хьа оттадаь, из арбаӀин вопросо яьяр оаха. ТӀаккха дӀа-хьа уж дашка вӀаштӀехьа ха хиланзар тхога хьагуш банагӀа, тӀехьагӀа, иншааллахӀ, цхьа дикадар хургда цох, цхьацца зуруфаш юкъе дисар из. ТӀаккха цига цар хьаденна 21 хаттар дар, Абу-Хьажа керте а волаш, цу хаттарашта жоп луш хьадоагӀаш дар вай. Цу юкъе дар цхьан шахьара чу ши рузба де мегаргдий, мегаргдеций, حكم تعدد الجمعة, цун хьукам фуд шарӀагахьа. И рузба ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа деш дола делкъа ламаза хьукам фуд шарӀагахьа. Из ши рузба дар суннат да е бидӀат да, е суннат, бидӀат доацаш наха лаӀам бенна дита хӀама да, или дича дикагӀа да, ца дича дикагӀа да. Цул тӀехьагӀа делкъа ламаз дар хьарам да, е суннат да, е бидӀат да, е парз да, фуд из? Аьнна, иштта из хаттараш да-кх вай дувцаш, хьукму яхар. ТӀаккха Нуруддин Ӏали аш-Шабрабилиси яхаш имам ва, имам ШафиӀий мазхӀабагахьа воккха имам ва из, Шамсуддин Рамаличун мутаӀаламашта юкъера мутаӀалам хиннав из. Хьашият даьд цо, Нихьаята теха хьашияташта юкъера хьашият доал цо имам Шабрабилисис. Цо цхьа жай даьд лоацца имам ШафиӀий мазхӀабагахьа, из рузба ламаз цаӀ мара де йиш ца хиларе, из рузба ламаз шахьара чу йоккха мара ца хиларе, хьашт дале, хьашт деце, из хьадаьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз хьадар парз хиларе, как имам ШафиӀий мазхӀаб, иштта жай даьд цо. Цо йоах: مذهب إمامنا الشافعي رضي الله عنه, вай мазхӀаб да, имам ШафиӀийчун мазхӀаб да, йоах, عدم جواز تعدد الجمعة بوجه من الوجوه مطلقا. Хьал, имам ШафиӀийчун основа жи, как имам ШафиӀий, ШафиӀийчун мазхӀаб, цхьаккха дича ши рузба цхьан шахьара чу хьаде йиш яц, мел йоккха мара шахьар ца хиларах, мехка дича мара дехьа варгвоацаш доккхий цига додаш дале а, дӀачуховш моттиг йоацаш дале а, хьашт дале а, хьашт деце а. Из да йоах ШафиӀий мазхӀаб. لحاجة أو لغير حاجة. Цу духьашка хьашт долча наькъа тӀа хинна а, хьашт доацача наькъа тӀа хинна а, шоллагӀа рузба ламаз хьо чувагӀача шахьара чу хьадаь дале, فتجب على مذهبه صلاة الظهر بعد الجمعة قولا واحدا بلا تفصيل ولا شرط من الشروط. ТӀаккха как имам ШафиӀий мазхӀаб, йоах цо, шоллагӀа рузба ламаз хьадаь дале, делкъа ламаз хьадар Даьла парз ма да, цхьаккха услови йоацаш. Как имам ШафиӀий мазхӀаб. Цунгахьа цхьаккха шеко ма яц. Имам ШафиӀийчун ший мазхӀаб я, цун условеш хьатахка вале, цун болх иштта ба хьона, йоах цо. ХӀана? Даьла Элчано а, хулафаир-рашидинаш ца деш тайпара даьд ламаз, цу тайпара де йиш яцар вай ламаз, йоах цо. ХӀана цар цхьа рузба мара даь дацар. ШоллагӀа Хьафизу СуютӀийчо жай даьд цу хьакъе, ضوء الشمعة في عدد الجمعة аьнна жай даьд цо. Цу чу йоах цо, Хьавил Кабираш доал цун жай. Цу чу йоах, وهو عند, цо йоах: ليس للشافعي نص بجواز التعدد أصلا لا في الجديد ولا في القديم، وإنما وقع منه في القديم سكوت فاستنبطوا منه رأيا بالجواز ثم زادوا فرجحوه على نصوصه في الكتب الجديدة، وهو نفسه قد قال: لا ينسب لساكت قول، فكيف ينسب إليه قول مع سكوته ويرجح على نصوصه المصرحة بخلافه؟ Йоах СуютӀийчо. Из Ӏадийша Ӏибарат Ӏаламнаха хов. Укхо йоах: имам ШафиӀийчун цӀерах тхьовра Ӏиракъе волча хана къадим мазхӀабагахьа, Мисре хьавенача жадид мазхӀабагахьа цхьа къовл дагӀац, Ши рузба де мегаргда аьнна шахьар йоккха мара ца хиларах. Хьашт дале деций. Но амма бакъда, Ираке волча хана, цхьан шахьар чу вахача хана, цу Куфате йоккха шахьар хиннай, ШафиӀийцаш дӀачувахалехь, доккха хий Ӏододаш, дехьа-сехьа ши маьждиг хиннад, ши рузба хиннад цига. ХӀама аьннадац цо царга. Цига цо хӀама ца аларах, цунна тӀехьа ӀобоагӀача Ӏаламнаха, значит, мегаш хул-кх из, хьашт доландаь Ӏийна хургва-кх из аьнна, цу тӀара цхьа маӀан хьа а даьккха, укхо мегац яхаш дола укх шийла къамаьл котдаьккхад цар из, а де бокъо мичара цар, йоах цар, мишта ду цар из, хӀана аьлча, لا ينسب لساكت قول аьнна, ший дош хьа ма доагӀий цунна, наха хӀама деш бӀаргадайна дий хьа? ХӀама ца оалаш дӀавахав цу Ӏалам саг. Цо йоах ала йиш йолаш вац со из. Даьла Элчано мара дац хьа такърир. Цудухьа имам ШафиӀий мазхӀаб дац, цхьан ши рузба де мегаш хилар шахьар йоккха мара ца хиларах, тӀаккха ШафиӀий мазхӀабагахь бидӀат ма хулий Ӏа даьр, рузба хул мича хул, тӀаккха делкъа ламаз хьадар парз хул хьона йоах. Вот ШафиӀийчун Ӏибарат ший аз Ӏодоаладергда хьона йоах. ШафиӀий. وعبارة الشافعي نقلها الرافعي والنووي وغيرهما من أئمة المذهب المتقدمين والمتأخرين وذكرها في مختصره المزني وهي قوله. ШафиӀийчун къовл массанена довзаш да. Имам Музанечун Мухтасар чу хьадисат, РафиӀийчун, ШафиӀий мел йола жайнаш хьадоагӀа я къовл, хадда сахьихь долаш. Хьалха ШафиӀийчун фу йоах? ولا يجمع بمصر وإن عظمت وكثرت مساجده إلا بمسجد واحد. Шахьар йоккха мара ца хиларах, шахьара чу маьждигаш дукха мара ца хиларах, цхьан маьждиге мара рузба ламаз хьаде бокъо яц бусалба наьха, йоах имам ШафиӀийчо, رحمه الله. Такъийюддин Субукийчо диъ жай даьд рузба ламаза таӀаддуд дувцаш. رجح فيها هذا القول الذي هو مذهب الشافعي. Хьакъий цига йоах цо, как ШафиӀий мазхӀаби, как далили. Шахьар йоккха мара ца хиларах, цхьа рузба мара де мегаш дац аьнна да. Цудухьа цу Такъийюддин Субукийчо яь бахьс цкъа лоацца Ӏоешаргья вай, цул тӀехьагӀа лоацца диъ мазхӀабо яхар фуд хьааргда вай цунгахь. Цул тӀехьагӀа вож лелаеш йола Ӏамал татбикъ дергда вай цу хьукма. Ер Субукийчун Фатава Субуки яхача жайна чу долаш да ер рисала, тахан жай долча сага доступни долаш. Цу метташка баб даьд укхо, باب صلاة الجمعة. Хьал Такъийюддин Субуки малув? Ал-факъихӀ волаш, ал-хьафиз волаш, ал-усули волаш, ал-лугӀави волаш, ал-муфассир волаш, ШафиӀий мазхӀабагахь кертера болаш бола Ӏаламнаха Ӏалам саг волаш, имам Навави дӀаваьнначул тӀехьагӀа цул кертера Ӏалам саг цхьа вена воацаш вола Ӏалам саг волаш. Укх метташка масъалат даьд укхо. مسألة في السعي إلى الجمعة. Рузбане дӀавахари, рузба дари, из моттиг йийцай укхо. Парз да из, или парз кифаят да из, или парз Ӏайн да из, аьнна из дийца а дийца. ТӀаккха шоллагӀдар, ши рузба дар цхьан маьждиге чу, масъалат даьд укхо. قال الشيخ الإمام رحمه الله: إقامة جمعتين في بلدة. Вот пайхамара асхьабий заман чухь хиннадий ши рузба дар цхьан шахьар чу. لم أر لها ذكرا في كلام الصحابة رضوان الله عليهم إلا ما رواه أبو بكر بن أبي شيبة في مصنفه. Асхьабий заман чухь ши рузба даьд яхаш йола моттиг сона хьахеза яц, йоах. Амма бакъда, йоах, Ибн Аби Шайбата дийца къамаьл доагӀа: حدثنا عبد السلام بن حرب عن القاسم بن وليد قال: قال علي رضي الله عنه. Иснад сахьихь да ер. Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах: لا جمعة يوم الجمعة إلا مع الإمام. ПӀаьраска дийнахьа рузба де бокъо яц юртара имам населённого пункта, аргда-кх вай цох, шахьар чу латташ вола воккхагӀа волча имама тӀехьа мара. وقال أبو بكر بن المنذر, йоах: روينا عن ابن عمر, ӀабдуллахӀ бин Ӏумара цӀерагӀа доагӀа, أنه كان يقول: لا جمعة إلا في المسجد الأكبر الذي يصلي فيه الإمام. Юрта ӀаделгӀа эггара хьалха дагӀаш дола центральни маьждиг дий, имамо ламаз деш дола, цу чу мара рузба ламаз де бокъо яц. ولم أر جواز جمعتين في بلد عن أحد من الصحابة قولا ولا فعلا. Дукха тахкад аз хаттар, йоах Субукийчо, асхьабий цӀерагӀа, цхьан сага цӀерагӀа, къамаьлага хьадена мег аьнна, царех цхьанне хьадаь, хьал пайхамара заман чухьи, асхьабий заман чухьи, кхы боккхагӀа салафу-солихьинаш ба мичаб хьона, хиннадац цхьа рузба мара, шахьар йоккха мара ца хиларах. وروى ابن أبي شيبة عن عبد الله بن إدريس عن سعيد عن عطاء عن أبي ميمون عن أبي رافع عن أبي هريرة أنهم كتبوا إلى عمر رضي الله عنهم يسألونه عن الجمعة. Рузба ламаз мишта де деза тха аьнна, Ӏумар ибн ХаттӀаба каьхат яздаьдар цар, Аба ХӀурайрата йоах из. فكتب عمر, юха яздир каьхат: جمعوا حيث ما كنتم, шоаш долча метте ламаз хьаде. Ну, وليس في هذا الأثر عن عمر رضي الله عنه تعرض للتعدد، وإنما فيه إجازته الجمعة في أي مكان كان من القرى والمدن. Цхьаболчар укх къамаьлах кхетадаьд из, де йиш я-кх из тӀаккха шиъ аьнна. Укхунга йоах Субукечо, цхьа далил дац хьона йоах шиъ де мег аьнна. Укхун маӀан да хьона йоах, городе, юрта де мег яха маӀан да из, из Ӏумар ибн ХаттӀаби Ӏали ибн Аби ТӀалиби башха ваьнна хаттарашта юкъе хаттар да. Городе мара де йиш яц Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах, де йиш я юрта Ӏумара йоах аьнна ала йиш я цох. Вот цох кхы хадда хьаьнна дац из. Вот из ШафиӀийчо ийцад, вож Абу Хьанифата ийцад. Цхьаькха къамаьл да: روى ابن أبي شيبة عن غندر عن شعبة عن المغيرة عن إبراهيم قال: لا جمعة ولا تشريق إلا في مصر جامع. Йоккха шахьар Миср городе мара, центральни маьждиге мара рузба ламаз, Ӏид ламаз де бокъо яц. وعن معاوية عن الأعمش عن سعد بن عبيدة عن عبد الرحمن السلمي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لا تشريق ولا جمعة إلا في مصر. Рузба ламаз де бокъо яц, Ӏид ламаз де бокъо яц йоккхача шахьар городе мара, аьнна, Ӏали ибн Аби ТӀалиба аьнна, дуккха хьадисаш хьадоаладаьд. ТӀаккха цхьаькха къамаьл дийцад йоах укхо, Ӏабдуллахь бин Ахьмада хьадиса къамаьлашта юкъера къамаьл да, Ӏабдуллахь бин Ахьмада, имам Ахьмада хьадис сахьихь даьд хьона йоах укхо. ТӀаккха шоллагӀа, пайхамара асхьабий заман чухь дуккха метте маьждигаш доллашехь, юртал шоаш арахьа бахкашехь, городе хьачуухар, Мадинате хьачуухар рузба ламаз де асхьабаш, хьакхувл укхо хьадисаш. حدثنا وكيع عن هشام بن عروة قال: أرسلت إلى عائشة بنت سعد أسألها عن الجمعة فقالت. Рузба ламазе мишта ваха веза аьнна хатта вахийтар ше Ӏайшатага, йоах Хьишама. Ӏайшата аьлар: كان سعد على رأس سبعة أميال أو ثمانية، وكان أحيانا يأتيها وأحيانا لا يأتيها. رأيت أنسا شهد الجمعة من الراوية. كانت العصبة من الرجال والنساء يجتمعون مع النبي فما يأتون رحالهم إلا من الغد. Цхьа, шиъ, кхоъ хьадис хьадоаладаьд укх риваяташ долаш. Ӏайшата СаӀд 7 мил, 8 мил хьаухар. Анас Равият яхача юртара хьаухар, ши фарсах гаьна, 15 километр гаьна яр из Мадината. Пайхамара заман чу берригаш кхалнах, маӀа нах Ӏурра хьа а баьхке, рузба ламаз де цигара дӀаболхар. Ши рузба ламаз деш моттигашта юкъера моттиг яцар цхьаннахьа а. Аьнна, дуккха хьадисаш хьакхийллад укхо, шахьараш дукха йоллашехь, моттигаш дукха йоллашехь, пайхамара заман чухьи, асхьабий заман чухьи, цхьа моттиг мара, цхьан моттигашка мара рузба ламаз даь ца хилар. ТӀаккха йоах укхо: فصل. هذا ما اتفق ذكره من مذاهب الصحابة رضوان الله عليهم وتتلخص. ХӀанз асхьабий мел хинна долаш дола мазхӀабаш вай хьадийцачул тӀехьагӀа хьакхоллаш йола итог йоах укхо, малагӀа яр? Ер. مذهب عمر, Ӏумар ибн ХаттӀаба мазхӀаб да: أن الجمعة جائزة في كل مصر وقرية. Рузба ламаз де йиш я, городе де йиш я, село яхаш, населённый пункт, любой дӀа шоай нах баха, бахаш йоккха из юрт яле, масала, цу чу де мегаргда. Из имам ШафиӀийчо, имам Ахьмада хьаийцад. ومذهب علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنها لا تجوز إلا في مصر. Мисре мара де йиш яц йоах из, Абу Хьанифата хьаийца мазхӀаб да. ومذهب ابن عمر رضي الله عنهما أنها لا تجوز إلا في المسجد الذي يصلي فيه الإمام. Амма бакъда Ӏабдуллахь бин Ӏумара мазхӀаб имамо рузба деча маьждигашка мара кхычахьа де мегац аьнна. ХӀана аьлча, тӀаккха рузба ламаз ловш дараш берригаш нах цхьан моттигашка вӀашагӀкхетар, цхьан шахьар чу вӀашагӀкхетар, кӀира цкъа шоай вӀаший моттигера барт хьогӀа лораяр да из, цу духьашка иштта шога оттадаьд из, вож ламазаш санна дац хьона из аьнна, йоккха бахьс яйта кхийдий Субукечо хьал. Пайхамара заман чухьи, пайхамара асхьабий заман чухьи ши рузба хьаде мегаш ца хилара, даь ца хилара барт тайнаб цар. ТӀаккха цун духьал дар дийца бидӀат тӀаккха. Ши рузба бидӀат дийца. ШоллагӀа рузба хьан дайта из гӀалгӀай мехка яхаш латташ дола дов, бидӀат хьан дайта из тхога, нах бекъа хьан бекъа из тхога яха дов дийца. Ай, цхьан маьждиге рузба бе аьнна, шул тӀа дергдац аьнна, шоллагӀа маьждиге дӀакъаьстараш беций, мохк бийкъараш тӀаккха. Уж беций бидӀат юкъе чудаьккхараш, уж беций зулам юкъе чудаьккхараш, уж хиларций уж фитнат доаржадаьраш, цигахьа дӀа а къаьста, вокх наха бехкаш Ӏа мишта дехк цар тӀаккха? Хьал из кхетаде шоана хӀара саго. ХӀара саго любой маьждиге хьаде бокъо даьр дац, хӀана пайхамаро яь яц из бокъо, любой маьждиге из хьаде, цудухьа шке яц из бокъо. ТӀаккха диъ мазхӀабо фу йоах цох? Диъ мазхӀабо фу йоах цох? حكم تعدد الجمعة في مذهب إمامنا الشافعي. ШафиӀий мазхӀабагахь рузба ламаз таӀаддуд хила йиш йий, хила йиш йеций яхар. ШафиӀий мазхӀабагахь из хила йиш йоацилга, хинна доацилга, ШафиӀий мазхӀабагахь из доацилга Ӏобелгал ма дарий вай, Шабрамилийчо аьннари, Субукечо аьннари, Субукечо-м ШафиӀий мазхӀабагахь вешта юкъе ма далари из, Хьафиз СуютӀечо аьнначох. ТӀаккха дӀахо. Вот لأن مذهب إمامهم الشافعي عدم جواز التعدد مطلقا. Хьал имам ШафиӀий мазхӀабагахь хьадоагӀаш долаш дола жоп, хьашт дале а, деце а, рузба ламаз шиъ де йиш яц аьнна. وقد رجح بعد ذلك أئمة مذهبه كالشمس الرملي وأبيه شهاب الرملي وشهاب ابن حجر وشيخهم شيخ الإسلام زكريا وأكابر تلاميذهم كشهاب ابن القاسم العبادي والشمس الشوبري وغيرهم من أكابر أئمة المذهب أن العبرة بالحاجة لجواز تعدد الجمعة ألا يسع الجامع من يغلب فعلهم لصلاة الجمعة من المسلمين. ТӀаккха из хьашт хинначул тӀехьагӀа шоллагӀа долаш дола рузба ламаз де мегаргда аьнна долаш бола тохкам баьраш малагӀа бараш ба? Уж тохкам хьанара баьб имам ШафиӀий мазхӀабагахь? ТӀаккха цу тӀехьа ӀобоагӀаш болча Ӏаламнаха цар таржихь даьд из къовл, шоллагӀа рузба ламаз де мегаргда-кх, тӀаккха хало хуле наха вӀашагӀкхета моттиг ца хуле аьнна, цар иштта Ӏо Ираке чувахача хана ШафиӀийчо хӀаммача аьннадар шоллагӀа рузба хьашт доландаь Ӏийна хургва-кх из аьнна, иштта цар яь заключени, цар денна жопашта юкъера жоп да из. Но амма бакъда, из хьашт а доацаш, из хьадеш хуле, из мегаш ца хилара барт тайнаб цар массане. Хьашт яхар фу яхар, каждый пӀаьраска дийнахьа рузбане хьажа ховшац ераш, цул тӀехьагӀа шоллагӀа маьждиге дӀабахаб, иштта из моттиг хилар. Амма бакъда царна делкъа ламазо хьадар дезагӀа хилар. ХӀана? Яллахь, пайхамаро, пайхамара асхьабаша, виъ мазхӀаб даьча ца аьннача тайпара да вай хьадеш дола рузба яхаш йола мнени йолаш я цар. Цудухьа шке Рамаличунга хаьттад, Шихьабуддин Рамали, цунга хаьттад. سئل الشيخ الرملي رحمه الله. Рамаличунга хаьттад: أنتم يا شافعية خالفتم الله ورسوله لأن الله تعالى فرض خمس صلوات وأنتم تصلون ستا بإعادتكم الجمعة ظهرا، فماذا يترتب عليه في ذلك؟ Цхьан саго хаьттад: шо шафиӀият долаш бола нах Дала Даллеи пайхамара духьал яьй оаш? Дала денни бусси пхи ламаз мара парз даь да, ялх ламаз деш лел шо, яхаш цхьа къамаьл даьд цхьан саго. Фуд цун шарӀа цу тайпара къамаьл долча сагага фу ала деза тха аьнна хаьттар Рамаличунга. فأجاب, Рамаличо жоп делар: بأن هذا الرجل, ер къамаьл деш вола саг ва, كاذب, оапаш бувцаш вола саг ва, فاجر, Ӏаьса саг ва, сий доацаш саг ва, جاهل, Дала хьакъала динах хӀама ца ховш вола саг ва. Оапаш бувцаш, сий доацаш волаш, хӀама ховш воацаш вола саг ва. فإن اعتقد في الشافعية أنهم يوجبون ست صلوات بأصل الشرع كفر وأجري عليه أحكام المرتدين، وإلا استحق التعزير اللائق بحقه الرادع له ولأمثاله عن ارتكاب مثل قبيح أفعاله. Нагахьа санна боккъонца ШафиӀий мазхӀабагӀчар ялх ламаз парз да йоах шарӀангахьа яхаш къамаьл деш вале, керастал ма дой цо, йоах. Нагахьа иштта яхаш воацаш вешта цо из хьайовхе, таӀазар деза, наказани еза цунна, из а, из санна болаш бола сий доацаш нах цу къамаьлах юхавоаккхаргболаш. ХӀана? ونحن, вай шафиӀиятараш, لا نقول بوجوب ست صلوات بأصل الشرع. Ялх ламаз дийнахьа парз да яхац вай, йоах. Пхи ламаз мара парз дац. ПӀаьраска ди долаш хана, доацаш хана. Но إنما تجب إعادة الظهر إذا لم نعلم تقدم جمعة صحيحة. Но амма бакъда делкъа ламаз хьаде парз да пӀаьраска дийнахьа йоах вай, хаьдда рузба ламаз хиннадац аьнна саца, хаьдда рузба ламаз хиннарг саца деце. ХӀана аьлча хана цхьа условие нарушать ца даь дале. Пайхамара Ӏооттадаь йолча цхьа условие нарушать ца даь дале. ХӀана аьлча тӀехьа йоах укхо: إذا الشرط عندنا, вайна гарга условие бехкам ба, أن لا تتعدد في البلد إلا بحسب الحاجة, ер-м дайх дола жоп теркалдаь да хьона, шахьар йоккха мара ца хиларах ши рузба ламаз де йиш яц, хьашт ца хуле. ومعلوم لكل أحد أن هناك فوق الحاجة. Мисри ма йий укхо хьахетар, Мисре мел волча сага делкъа ламаз йоах хьадар Даьла парз да йоах ШафиӀечар. Тхьовра цхьа жоп тара мала луш да. ХӀана аьлча хьаштал дукхагӀа маьждигаш доахкарг ховш ма дий вайна да, وحينئذ من لم يعلم وقوع جمعته من العدد المعتبر وجب عليه الظهر وكان كأنه لم يصل الجمعة. ХӀана аьлча хаьдда рузба ламаз хиннарг саца воацачун делкъа ламаз хьаде декхар да. ХӀана, рузба ламаз вӀалла даь воацар мургге ва хьо, рузба ламаз ца даьчун делкъа ламаз хьаде деза пӀаьраска дийнахьа. وما انتقد أحد على أحد من الأئمة إلا مقته الله رضوانه تعالى عليهم أجمعين. Амма бакъда йоах укхо, е шарӀан жопаш телаш латташ бола е боккхий имамаш, е мазхӀаба дай, е Ӏилма овлияаш, акхарна юкъера цхьаннена, акхарна Ӏоттареш, акхарна хӀама тохкаш, акхарна критика яь саг вий, цхьа АллахӀ вутаргвац царна сийсаз ца воаккхаш ховш хилалахь аьнна, е жоп деннад имам Рамаличо, имам ШафиӀий мазхӀаба мел болчар хьатӀа жопаш декъа жоп ер да. Хьажал, цу тӀа да вай сага хьадеш дола ламаз. Диъ мазхӀабагахь усулашка ӀотӀадахачул тӀехьагӀа, даже хьашт дале а, ер-м дайх дола жоп ма дий, хьашт долча хӀама дергдацар яхаш да. Хьашт долча, ладно, хьашт хуле хӀама дергдацар яхаш да. ШоллагӀа: حكم تعدد الجمعة في مذهب الإمام أبي حنيفة بن النعمان عليه الرحمة والرضوان. Вот Абу Хьанифата мазхӀабагахьа рузба ламаза таӀаддуд хилар. Е къамаьл кхы ӀотӀатоха ца дезаш, хьанафий мазхӀаб эггара дикагӀа долчо хьадаьд. Е къамаьл дийцар ва خاتمة المحققين العلامة الشريف السيد محمد Ӏабидин яхачо хьадаьд е къамаьл, رحمه الله، في حاشيته على الدر المختار. Ад-Дурр аль-Мухтар яхаш долаш дола хьашият Ибн Ӏабидина, хьанафий мазхӀабагахь эггара боккха бола мухьаккъикъинашта юкъера мухьаккъикъ ва из. ТӀаккха цо йоах: عند قول الشارح, хӀана аьлча, я Дуррул Мухтар Ӏала, Раддул Мухтар Ӏала Дуррил Мухтар, я Дуррул Мухтар яхаш дола цу матна теха шархь ма дий цун ер. Цу чу цо я бахьс ер. Цу чу цо йоах, хӀанз къамаьл хьадеш вар, матн яздаь волаш вар ва. Я шайх Ӏалауддин Мухьаммад бин Ӏали аль-Хьаскафи яхаш имам ва из хьанафий мазхӀабагахь. Цо йоах: وعلى المرجوح, ражихьи маржухьи ши жоп да хьанафий мазхӀабагахь. Маржухь жоп дийхача укхо, масала, ши рузба де йиш яц яхаш дола жоп дий, маржухь да йоах цо. Ши рузба де йиш я. Де йиш яц яхача вай дийхачул тӀехьагӀа: فالجمعة لمن سبق تحريمه وتفسد بالمعية والاشتباه فيصلي بعدها آخر الظهر. Маржухь вай дийхача хьалхара дӀадехкачун мара хилац рузба. Шаккхе цхьана дӀадехке, или хьано малагӀдар дехкад ца хой, дӀадехка ца ухаш вусачунна хьалхара кхычо дӀа а дехка, рузба ламаз, делкъа ламаз хьаде парз да. فيصلي بعد آخر الظهر яхар тафриӀ маржухь тӀа да из, يفيد أنه على الراجح من جواز التعدد لا يصليها بناء على ما قدمه عن البحري من أنه أفتى بذلك مرارا خوف اعتقاد عدم فرضية الجمعة. Ну, ражихь дола жоп вай дийхача, ражихь дола жоп ши рузба де мег, рузба яхар да хьанафий мазхӀабагахь, йоах Хьаскафичо. Цу тӀа вай дийхачул тӀехьагӀа ма сахьибул бахьрас аьннадар йоах, из делкъа ламаз дергдац вай, хӀана аьлча рузба парз дац аьнна моттаргда наха дийхача. Вот циггача йоах Ибн Ӏабидинас. Ну, وقال في البحر чу аьннад йоах: أنه الاحتياط في فعلها لأنه العمل بأقوى الدليلين. Ихтият дар, вот, из делкъа ламаз хьа ца дар да, хӀана аьлча тӀехьагӀа чӀоагӀа дола далилаца Ӏамал яь вай, чӀоагӀа долаш дола далил рузба ламаз шиъ де мегаш хилар дар аьнна. Цига йоах Ибн Ӏабидинас. وفيه نظر. Харцахьа да цо денна жоп, йоах. Ихтият дар, рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз хьа ца дар да яхаш дола жоп харцахьа да, хӀана аьлча, بل هو الاحتياط بمعنى الخروج عن الأحدة بيقين. Хаьдда дог тийша, Дала хьайна Ӏатталла декхарах хьо араваьннар хардар ихтият. ХӀана аьлча бусалба саго дӀахьош дола хӀама ихтиятан хила ма дезий, хӀара Ӏа хьа мел долаш бола болх хаьдда Даьла Элчано аьннача тайпара бӀарг дог тийша хила веза хьо. Иштта ма дий йоах цо ихтият. А ихтият де хьо вале, делкъа ламаз хьаде ма дезий хьа, йоах, укхо рузба ламаз шиъ хьа мел деча моттиге. ХӀана? لأن جواز التعدد. Ши рузба ламаз де мег яхаш вай денна жоп Хьанафий мазхӀабага. وإن كان أرجح وأقوى دليلا, уж далилага чӀоагӀа вай дале а, йоах, لكن فيه شبهة قوية, чӀоагӀа шубхӀат йоагӀа цунгахь. ХӀана? لأن خلافه, из де мегац яхаш дола къамаьл, مروي عن أبي حنيفة أيضا, Абу Хьанифата ший къамаьл хьадоагӀа, сахьихь долаш ши рузба ламаз де мегац яхаш. واختاره, ши рузба ламаз де мегац яхаш дола Абу Хьанифата жоп тохаш дац имам ТӀахьавичо, имам Тирмиташи, وصاحب المختار, хӀанз фийца Хьаскафичо, وجعل العتابي الأظهر وهو مذهب الشافعي والمشهور عن مالك وإحدى الروايتين عن أحمد. Ер, йоах укхо, ШафиӀий, ер укхо Хьанафий мазхӀабага тохаш да аьннад укх имама. ШафиӀийчун мазхӀаб ер да, Малика мазхӀаб ер да, имам Ахьмада мазхӀабах ражихь риваят ер да, كما ذكره المقدسي في رسالة نور الشمعة في ظهر الجمعة аьнна, имам Макъдисичо Ахьмада мазхӀабага жай даьд, рузба ламаз цаӀ мара де мегаш ца хилар, из жоп тохаш хилар Хьанафий мазхӀабага аьнна, иштта дӀахо жоп деннад. Кхы а, дуккха а Хьанафий мазхӀабага болаш бола Ӏаламнаха къамаьлаш хьадаьд, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ. ТӀаккха итог хилча, وبها يعلم أن صلاة الظهر بعد الجمعة إذا تعددت على الوجه المذكور واجبة عند بعض الأئمة الحنفية ومندوبة عند بعض أئمتهم، لكن الراجح عندهم الندب والمرجوح الوجوب، عكس الحكم عند الشافعية إذا تعددت لغير حاجة كما هو الواقع في أكثر البلاد الكبيرة. Хьажал, Хьанафий мазхӀабагахьа рузба ламаз цхьан шахьарча шиннахьа рузба ламаз хьаэттачул тӀехьагӀа делкъа ламаз хьадар парз да, суннат да аьнна жоп да. Эггара кӀезигагӀа дар суннат да. Хьашт долаш из этта дале суннат да, хьашт доаццашехь этта дале парз да, яхаш долаш дола жоп Хьанафий мазхӀабагахьа да, ШафиӀий мазхӀабагахьа санна. Тайла, хьал делкъа ламаз юха ма деций, хӀана йоагӀа цар эггара кӀезигагӀа суннат да хьона делкъа ламаз хьадар, парз де деций мара яц цхьа моттиг Хьанафий мазхӀабагахьа, ШафиӀий мазхӀабагахьа. А Малик мазхӀаб иштта да, Ахьмад мазхӀаб иштта да, хӀана аьлча, Ӏалламатул Халил да-кх цар, Матн Халил яхаш Малик мазхӀабага гӀордаьнна латташ жай да. Цу чу йоах: أن من شروط الجمعة وقوعها بجامع مبني متحد والجمعة للعتيق وإن تأخر أداء. Рузба ламаз юххьанца ӀодегӀа долаш дола рузба маьждиге мара де йиш яц. ХьалхагӀа даь дале, тӀехьагӀа даь дале, цар мара рузба ламаз хила а хилац. ДӀа а къаьстта, шоллагӀа рузба ламаз хьадеча рузба ламаз хургда а дац, цар шоай делкъа ламаз хьаде деза, делкъа ламаз тӀера далац цар аьнна, иштта цу хӀаман тӀехьа ражихь даьд Малик мазхӀаб цар жайнашка хьежачул тӀехьагӀа. Вот имам Ахьмада мазхӀаб иштта, хӀана аьлча имам Ахьмада мазхӀабага шайх МарӀийюл Карами яхаш боккхагӀа болаш бола имамашта юкъера имам ва цар, «دليل الطالب لنيل المطالب» яхаш дола жай даьд цо, цу чу йоах цо хьалха: وتحرم إقامة الجمعة وإقامة العيد في أكثر من موضع من البلد إلا لحاجة كضيق وبعد وخوف فتنة، فإن تعددت لغير ذلك فالسابقة بالإحرام هي الصحيحة. Хьарам да рузба ламази, Ӏийд ламази шахьара чу хьаоттаде, шахьар йоккха мара ца хиларах, геттара дӀачуховшаш боацаш, цхьа хьашт долаш, цхьа геттара гаьнара хьава везаш, е цхьа кхерамах кхера а кхераш моттиг мел йоацаш хана. Иштта йоаца а йоацаш, шоллагӀа рузба ламаз хьадаь дале, хьалхагӀа даьчун мара рузба ламаз хила а хилац шоана, яхаш да, рузба ламаз хинна ца хинначул тӀехьагӀа тӀаккха фу хул хьа, делкъа ламаз хьаде деза-кх хьа, е парз долча наькъа тӀа да хьона, е суннат долча наькъа тӀа да хьона, тӀаккха диъ мазхӀабагахьа таӀаддуд хила йиш йоацилга хьахайташ да хьа из, е йоккха бахьас хьаяьр Юсуф Набхани ва, цо хӀара диъ мазхӀаба жайнашка ӀотӀахьежачул тӀехьагӀа из къамаьлаш хьадоагӀаш да. ШоллагӀа Субукечо даь къамаьли, СуютӀечо даь долаш дола къамаьл хаза ма хазарий вайна. ХӀана аьлча пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь из хиннадац. Цхьаькха Мухьаммад СаӀид Рамадан Бут яхаш воккха доктор волча Ӏалам саг вар, цунга хьахетташ хаттар да: عن موضوع إعادة صلاة الظهر يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа делкъа ламаз хьадар йиш йий из, йиш яц из, парз да из, парз дац из, мишта да вай из? Цу метташка хьанафий мазхӀаб болчар фу де деза аьлча, укхо хьалаьца: لا فرق بين المذهب الحنفي وغيره في مسألة صلاة الظهر بعد الجمعة. Хьанафий мазхӀаби, Малик мазхӀаба, Ахьмад мазхӀаба, ШафиӀий мазхӀаба юкъе къоастам бац, рузба ламаз даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз де мег, де мегац яхаш хаттара. وخلاصة الحكم, лоацца аьлча, цу диъ мазхӀаба итог фу я аьлча, йоах укхо: أن من شروط صحة صلاة الجمعة ألا تقام إلا في مكان واحد أضيف إليه قدر الحاجة. Диъ мазхӀаба барт тайна хӀама да, шахьара чу, шахьар йоккха мара ца хиларах, цхьаннахьа мара ламаз де йиш ца хилар, нагахьа санна цхьа геттара хьашт долаш моттиг еце. ХӀана аьлча мутааххирин юкъера яьккхай из, виъ мазхӀаб даза мегац аьннад аз. وهذا الشرط متفق عليه, диъ мазхӀаба барт тайна шарт я ер. فإن وجد هذا الشرط فالجمعة صحيحة, ер шарт хуле, жумӀат сахьихь да. ولا تجب صلاة الظهر بعدها, делкъа ламаз де дезац. وينطبق ذلك على البلدان التي يكون تعدد الجمعة فيها للحاجة. Иштта хьаштана рузба ламаз деча хана иштта да ер. وأما إذا لم يوجد هذا الشرط, ер шарт дац, كأن توزع المصلون في المدينة الواحدة في 200 مسجد مثلا، ويكفيهم 50 مسجدا مثلا، فالجمعة غير صحيحة، ويجب جبرها بصلاة الظهر عند الحنفية والشافعية والمالكية والحنابلة. Да, амма бакъда хьашт доацаш маьждигаш даьд, масала, 50 маьждиг мара ца дешача метте 100, 200 маьждиг даьд, цаӀ мара ца дешача метте шиъ даьд, шиъ мара ца дешача метте кхоъ даьд, рузба ламаз хьалхагӀа хьадаьча мара хила а хилац, вокхар делкъа ламаз хьаде парз да хьона диъ мазхӀабагахь аьнна, иштта къамаьлаш хьадаьд. Цудухьа хьажал, рузба ламаз хьашт доацача метташка шиннахьа хьадар хьарам, бидӀат да из. Хаьдда да хьашт доацача метташка рузба ламаз хьадар бидӀат хилар. ДӀашбаха маьждиг доллаш а, шоаш дӀакъоасташ маьждигаш хьадеш ламаз деш бохкаш лелар эггара доккха долаш да бидӀат хилар, из хаьдда да. ШоллагӀа цар рузба хулий, вот хьалхарчар мара рузба хилац йоах Малик мазхӀабо дукхагӀчар. Хьалха дӀадихкачар хул йоах шоллагӀчар. Но амма бакъда шоллагӀчар хьалха малагӀчар дихкад ха ца хой, делкъа ламаз хьаде парз да цар. ХӀана, Даьла Элчан наькъа духьал яц. ШоллагӀа хьашт дале мегаргда аьнна цхьаболчар, шоллагӀчар мегаргдац аьнна. Хьашт доллаш а хьадаьд-кх, хьашт долаш хьадаьча наькъа цу метташка делкъа ламаз хьадар суннат да. Хьажал, делкъа ламаз хьаде мегаш хилар хилаф мел йолча метташка ихтият яхар Ибн Ӏабидина тхьовра. ХӀана аьлча, юрташка, масала, хаттар отт вай. Ингушетий юрташ хьалоац-кх, городаш. Назране шиннахьа кхаьннахьа диъннахьа да, Экажкъонгий шиннахьа кхаьннахьа да, Сурхо шиннахьа кхаьннахьа да, Ӏаьлий-Юрта шиннахьа кхаьннахьа да, Наьсаре шиннахьа кхаьннахьа да, МагӀалбике, Сипсо-ГӀала, Карабулаке, ПхьиӀаьнк-Юрт, ГӀалгӀай мехка ГӀажа-Юрт, Галашка, хьо дӀа мел вахача метташка эггара кӀезигагӀа, шиннел кӀезигагӀа рузба беш цхьа моттиг яц. 90%, 99% хьашт доацаш даькъа да. Хьашт доацаш из даь дале, делкъа ламаз хьадар парз да царна диъ мазхӀабагахь, хьашт долаш цар из даь дале, суннат да царна из эггара кӀезигагӀа. Ца деш дӀаваха йиш я цун. Хорошо, тӀаккха юрташка, масала, ГӀаьзико хьалаьцар вай, цхьа рузба мара дац, маьждиг цхьаъ мара дац, 100 саг, 200 саг хьавӀашагӀкхетта, 40 саг Ӏадад кхоачаш хул, а цар сенна деш да тӀаккха? Хьарам ма хиларий цу тайпара гӀалат, хаттар отт хилац, хӀана цига цхьаькха шоай шарт мухталиф йолаш, шубхӀат йолаш. МалагӀа яр из? Даьла Элчано, хулафаъ ар-рашидинаши городе мара даь дац, Ӏали ибн Аби ТӀалиба городе мара де йиш яц йоахар, Хьанафи мазхӀаба городе мара де йиш яц, хьадеш хилац йоах, Даьллахь, цу хуле фу дергда оаха яхаш да оаха делкъа ламаз хьа. Рузба ламаз сахьихь да йоах оаха, но амма бакъда Даьллахь, хаьдда сахьихь да аьнна тхо дог тийша доацандаь, ихтиятан хьарда оаха. Даьла Элчан суннат из да. Салафу салихьина никъ из ба. Ца деш дӀаводачунга хӀама ца оалаш. Хьал цудухьа делкъа ламаз хьадар новшество дац шоана. Новшество да шоана рузбаш декъар. АллахӀа цхьоагӀо йойла вайна юкъе, АллахӀа кхетадолда вайна юкъе. Ӏаламнаха яз ӀадийцагӀа йоккха ер кхы Ӏодуссадеш хӀама дац тхона кӀа. Ӏохайшача Ӏаламнаха оаха хьатохалуш тхона хьагуш дац ер, иштта аз шуга дӀаяхаш да ер, лоацца цу хаттара жоп луш. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.